prysznic. Kurczę, ale pięknie, nie?
O. Chodź, chodź, chodź. Kurczę, czy oni będą wiedzieli, że tu skręcić? Może być problem. Idą? Kazała mi gdzieś Okej. O, jest, ale fajny. O, i tu trzeba zejść. O, okej. Schodzimy. Okej. I coś tu jest. Wow. Cześć piesku. Ale widok. O! Ja, ja. Yeah. No. Patrz, jeden, drugi, tutaj trzeci. Tak dziko tu jest, nikogo nie ma, nie? Tak. Thank you. Yeah? Thank you.
to teraz tak.